Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Intay ibasa ti Galacia Kapitulo 5, versikulo 13. Iti biyang yu kakabsat ko, naayaban kayo nga agwaya-waya, ngam saan aday to'y awaya-waya ti paggapuan nyo, amang ipalubos, nga iturayan na kayo ti tarigagayo, akas tao. Agtitinulong kayo kitdi, gapo iti ayat. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Oy, Gemma, darasamat di taa. Tulungan nak dito, itado da ito'y mainawan. Nuapay mo't ngamin asan ka naginaw idirabi eh. Saan ko maanor nung tipinggan kan kaldero dito'y. Uray tasyak mat tinagluto iti namigatan tayo. Ken maysa, kabaalamat dayta. Alakid din, tulungan na ko na. Adupay ti aramidak numalpas da ito'y. Anya ngamin ayaday tar aramidam. Agpalpal pa akpay nga rod, tanabnab sugak. Anya, nagbayag kamatan. Itay kapay lang di taa. Anya ka di manan dayta. Big-bigat kayong agrik-rikyar. Apay aya. Ni Gemma di nakmatan tulungan nga aginaw. Uray mabiit ko malaang, tapno mainawan amin. Nagaduntupay na ito'y. Inton maminsan, no amuyo ang masapul alagpasan nyo ti trabaho yo, aramidan nyo. Ni Gemma mama. Ay, sana kasta. Da kayo adwa ti pangibagbaga. Iso adungag kayo. Ayan nga dagitay singin nyo, Clarita. Awan damat. Ay namanang, pinagsina mi ida, takasano, agpakaro da. No anyala dayta ti pag-apapaan da. Iso aday jay. Jamaysa, adda di taunag apagdaldalusot. Jamaysa, intugot nila kay, ta isupay at tumulong kan kwa na iji garden. Kasta talaga, taubing dapay mo ngamin. Intun dadakkeldan, kalmado kayon tumutten, ta saan kayon nga agkaraanawa kinila kay mo. Ay na, manang, imbag kumaano kasta. Amang ano nakarkaron ton, no balasang kan barudan. Ay, iso lang arod anala daw da tao anak asawa. Tapno basit laang timayanak. Gagangay na ading ko, anya nga rod ngay. Onya Gemma, iha, nalpas ka kadiditan? Wen papa? Ala, umakar ka dito ayan ko apanda. Adupay ngamin ti makali a patatas dito ikaw. Papa, nakapudpudot mo ti darang ti init. Talaga akasta, anak. Sa masapol nga eruam mo ti bagi mi ti kasto klase trabaho. Kaya't kung ti agawid. Aguray pa'y ata saan tapay analpas. Jemar, nalpas mo ka din ter aramidam dita. Nalpasan mama. Nasayaat no kasta. Ay, pagsayaatan na mo't kiti dagito nga agkabsa. No anya ti iparamid mi kadakwada. Lepasan damat. Nang runa no pagsinaan mi idaadwa. Kumusta mo't nga tandag iti agama iti garden. Sapay na pudutan ti darang ti init. Kumusta nga iti susurot mo iti garden, Gemma? Nasayaat mo at mama. Iso na lang, tadyak maanusan ti kinabara na. Ay kat talaga akasta O anya ngay, nakali yung matla ka di amin dagiti patatas ijay. Saan pa'y mama? Kuna ni papa, sumarunong tumat ka no, nga isurot na ni Jaymar, tapno mapadasan namot. Ay di nasaya at no kasta. Masapol ang mapadasan nyo amin at trabaho, tapno makasursuro kayo. Tanarigat mo't no kanayon ada kami latan. Kasanon tulaangan ti biyagyo, intun kumapsot kamin kan ni papayo. Lakay, mayat sakit din no pagsinsinaan ta dagiti singin no adda ipatrabaho ta, tapno adda malpas da trabaho. Tano kanayon da nga agkadwa, agrikyar da. Wan nga ron. Iso nasaysayat no maorient da iti nagduduma at trabaho. Tapno isudan ti makam mo. Buy-buyan talangan nida. Ay katwan takitaan taman, no damot la improvement da.
Nagbiit ti panaglabas ti panawon. Kasla kaano lang, idubing pa'y dagitisingin nyo, Clarita. Ita, baro ken balasang dan. Anya itayin ti grado da. Grade 7 da itan manang. Iso na laeng ta nagsina ti classroom da. Ado ngamin ti estudyante iti high school. Sana bale, ti napatag makaadal da. Bareng amanang, no di da sumadot. Sapay pribado ti pag-iskwelaan da. Kat nakangin na ti mabaybayadan. Adayon to ang mapasamak dayta. Basta kanayon nyo lakit di ida apalagipan. Takas taak met idi kadagiti anak ko. Kat kaasin nakalpas da nga upat. Iswada jay, matultulungan dak meted. Ay na, nabambanog ako na. Nadagsen ngamin dagito'y dua anak asako bag abitbit ko. Yinanak man pa'y biit, sa akto magnamanan. Auntie Delia, nagapan nyo ka di? Ijay ile, balasang ko. Napanak man gimatang iti 10 kilo abagas. Ta awan mo't may saangen. Awan pang rabyan me. Kasta ka di, auntie? Sige, agiddantan. Tatulungan kayo amang bitbit iti awit yo. Iyagyo dito yan day tamay sa auntie. Tasyakon ti mangawit. Alaman nga rod balasang ko tanay. Naktangan mo't ti imak amangaw awet. Naskan na ilipas ko amin dagiti lalabaak. Kalpasan na, ibilak konton, tapno mamagaanda. Sakto mutan mapanagluto. Aglablaba ka mo, Gemma. Apay, ni Jemar. Ayan na ka di. Iso tinapan ijay garden, mama. Sumublatak to, inton malmalam. Nasaya at no kasta. Ay, wen gayam. Domingo inton bigat. Iso ama sa apa tayo amapan makimisa. Sige, mama. Ayan ka din dagiti dua, lakay. Diyak mo't ida nasiputan ang pimanaw. Tadak itay ijay likod ti balay nga agkarkaraid. Imbaon ko ida na mapanmang bunag kadagitay nakali a patatas. Tanay, agkaiwarada ni jay nagkalyan mi idikalman. Kurang tumot inalami asako, isa di minayawi damin. Ay, kasta ka di. Isumat lagayam apati jay kariton di tasirok kat awan. Uwan bakit? Nasaysaya at langan nga itugot da, tapno no agkurang ti sakaw, ikargadan tulatan iti kariton. Sana balit duadamot, pag tinulungan dan Ay na, nagagat kayong agbagkat kas kadagi doron iti kariton. Anya ka didagita? Kwa, auntie. Dagiti inapit mi apatatas. Ala, ante. Mangala kayo iti pagkargaan nyo. Tamangala kayo mutan. Ay kasta aya. Alaman nga rod. Ramanan mi mamat inapit yu apatatas. Ay, auntie. Kaadwan yun ti alaan nyo. Tapno saan la amam maminsan nga da iluto yo. Ay na, agyaman na kada kayo Sige lang, ante. Awan anyaman na. Ay na, nagdadakkel dagiti inapit yu apatatas, Ronel. Inikandak dagiti dua asingin nyo. Kat nagimasmat. Isupay ki din ati sindami, manipod agsapa, aginggat malam kadagiti anak ko. Ay kat nasaya at amanang no imbingayan da kayo dagiti ubeng. Tapno pangramanan nyo mo No kayat nyo pa ay ibaon minto dagiti ubeng tapno umay da kayo to ikan. Husto pa, ta adupay mat. Jaykit di pang similya, no adda ta dumawatak kuma. Ay wala manang. Ada ba sige manang Umay kayo to nga ron iji balay, ta ikan kayo. Itata nakagraduaran ng itidwa iti senior high. Panawan mat siguro nga ibaga takadakwada. Nga nasagay sada a bank account na ino-open ta. Hindi mabasit na pa Katita ta agkolehyo dan. Bayantay dan no niya ti aramiden da. No kasano da nga i-manage. Bantayan talatay da.
Wan lakay, isoanas kan nga rod akasarita ta ida nga agkabsat. Ngam di ta ibagbaga, no manutili naon ti account da adwa, ta makaamudan ton. Gemma, mano ka di ti karga ti account mo nga inopen da mamakan papa. 130,000. Sika ngay. Isumot lang, agpada ta. Angon gayam. Pangusaram nga iti nakabangko a kwartam. Ay ati usarak nga agadal. Tapno saan unay amarigatan da mamakan papang agbayad iti tuition fee ta. Ayunan niya. Oray siyak, isumot lang ti aramidak. Mama, papa, maudin atawon ko iti kurso nga inalak. Agradwarak tumatan. Nasayaat mo to kasta anak ko. Kasanun tinabati iti account mo akwartam. Adda pa'y basit anabati, mama. Ngam, jak mo. No addam tupay ti mabati inton makagradwara kon. Ta isumot la kumati aramatak inton ag board examak. Ay, wala niya. Agamala, may remedyon to ta. Sana bale, papa, mama. Makaamuak ton amang ipamuspusan. Kat si kangay mo't, Jemar. Kwa, mama. Inton sumaruno pa taon ti panaggraduar ko. Ngamin, tinala ka kurso, kat 5 taon. Isu nga umunang aggraduar ni Gemma. Kat timat kwarta iti account ko. Sana bale, tada sideline ko. Isu ang masuksukatan mo't laang, dagiti maibaw-bawas. Jemar, labs. Inta mo matagpasyar iti igit ti baybay uray sagpaminsan. Ngamin, saan taunay ang makapagbanbanding, ta saan mat akanayon nga agra na ti free time ta? O sige, no isuti ko nam, isuti masurot. Okay. Isut imbagam Tandaan, akday ta nga imbagam. Wan, anya ka lakid din aya. Basta si ka. Kumusta matan ti trabaho, Gemma, anak? Saan ka matla marigatan? Saan mat, papa? Naragsakak iti trabaho. Kasanungay mat, ti maaw-awat mo asweldo. Okay lang mat, papa. Awan parikot. Tauray saan unay adakal. Adalat ta pangalaki ti aramatak. Kan, ada maitid ko kada kayo. Ada maitulong ko kada kayo. Kan, ada maitulong ko kada giti agkasapulan. Wen, anak. Dahito ti kasayaatan. An-anom ti aglaplapusanan no di mo matam mo ti tumulong kada iti agkasapulan. Wen, papa. Iso nga okay lang kanyak nga uray maawan anak. Ti importante, makatulongak. Sana bale, ta makabaw-bawi tayo mat, babaan iti panagmulmula tayo. Agsuswerte tayo mat, di ison ti kasla kasukat na. Nagsayaaten adenggen dayta, anak. So, sige. Itultuloy mo ti kasta aganmat mo. Kumusta ngay mo't yakabsat mo, Gemma? Kwa, mama, dayta ita ti parikot. Gaputa tengal ti kaayan-ayat na. Nagbalin matan apas pasurot iti babae, anatumpungan na. Anya? Anya? Isumot lagayam asan una yan nga agaw-awid dito'y balay. Mama, Papa, pakawanan na. Ta dinadal ko ti panagtalkiw kanyak. Bigbigak, nagpaiturayak, itinangiswakatak itinapintas a plano yo para kanyak. Gemma, anak. Una yan tinagbambanagam, anak. Inaramat na kalagayam day siya babae. Gaputa ka sa pulan na una iti kwarta para iti pagpaagas ti inana masakit. Uwan nga rot, Mama. Ngam sana bali, Mama. No ikandak pa iti gundaway, ikarigatak asulnitan, dagiti nagkurkurangak kada kayo, adadakkel ko. Ado ti sulisog iti biyag tayo, ngem laglagipon tayo, ti agaramid iti kinaimbag, kaspasa ti panagserbi tayo iti apo. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan,
kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Lara Ignacio. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kamitin kay panangtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 21, versikulo 21. No naasi kan nalintag ka, napaot to ti panagbiag mo. Raamanda kanto ti tattao, kat kalanganda kanto anasayaat. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok ti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Nakalukat mo ti ruangan ti dakkel abalay. Saan nga taan naranggas man ang ti agnaad ijay? Kaano pa yan nakita man nakalukat? Idilim mabasa ka na pan naglako iti kinalapam alamos. Delikado nga rod man, no kasta. Dayta nga ro ti pagdandanaga. Nabayag ba sitin anang rekap dayta abalay? Manipod tinambangan da dyan ulpit a politiko. Ita, nailukat manan? Sapay ko ma, tasaan akas iti sigod ang naulpit, ti agnaad iti dayta abalay. Ang mga no iparit naman ang timapanagkalap. Mayat day ti vacation house anagatang ta iti asidag ti baybay lakay. Nga madamadlaw ko. Nakaya kay dagiti tattao kadata iti daytoy a lugar. Kasta siguro, tagdadamo da makakita kadata. At da siguro makagapo no apay ang nakaya kay dagiti tattao kadata. Nga mamuantan tumot lang ti amin. Bareng adda makaibaga no apay. Kaslang amin adda kabutang da. At dantulat ta makaibaga no apay. Basta saya atin ta ti pannakilangan ta kadagiti karuba. Di dan to bumdeng a makisao kadata. Wan lakay. Tano nasaya at ti pannakilangan ta kadakwada. Nasaya at tumet ti pannakilangan da kadata. Lakay, adda ka barbaro ak aruba tayo. Aglanglang abak nang. Pag kunaamat abak nang, ang mga nun na ibaon lang agdalos iti dayji abalay. Ay na, Domingo ita, saan ka di? Nakitak anakabado iti napintas jay lakay kun bakit. Naglugan da iti kotse kat rimorda. Ang mga numapanda makimisa. Ay, hindi ka man agar aramid bakat. Apay asip-siputam ida. Ang mga numairaman ka, no adamanan mading aramid dagita ak aruba. Ay na, naira na laang mo't Lima basak itay, kat nakita ka naglukat ti gate. Isu nagsirip ka, tapno adamanan itismis mo. Ha? Amom lakay, no adda makitak apagsayaatan, umasidugak ijay abalay. Anya manan ti kayat mo asawan. Anya manan ti planom. No jak agbitot. Da kayo ti agnanaed iti dakkel abalay iti igid ti baybay, madam. Di nakawagan iti madam taag kakaaruba tayo. Di ka di greenhouse ti dakdaka madam. Wan nga rod, ma'am. Kabagyan nyo ka di ti sigod nga agnanaed ijay? Ay saan? Inla ko daday ti abalay. Ginatang bimat tanapintas ti lokasyon na. Matanawan ti baybay. Ay, imbag, ta saan da nga inlako pati baybay, madam. Mabalinayamad nga ilako ti baybay. Diyay nga min sigod nga agnaed ijay, iparit na nga adda mapan agkalap ijay baybay, madam. Kukwada ka no ngamin. Apay nga iparit da, kat baybay mat da ijay. Ti kayat da, kat jay bilog dalaang ti adda karbengan na atumapog ken sumanglad ijay. Ha? Kasta ka di.
Ambo ko no apay anak kaya kay dagiti tattao kadata lakay. Nakamuam. Asino tinakaibagakan ka? Jay agnagan itilus. Kaaruba ta kano. Napan ka ka di nakikaaruba? Saan mo met nga ugali ti mapan makikakaaruba? Nasabat ko jay tiyendaan lakay. Kat imbaga na anaranggas kano ti sigud nga agnaed ditoy. Politiko kano. Amang ano da ka sa politiko? Inaramat na titakem na tapno makarami di ti may kaniwas. Kasta ti atap ko. Iso anak kaya kay da kadata. Ipagarup da ka di nga aramiden ta ti aramid ti sigo da nagnaed ditoy. Nalabiit, takasta ti ko na ti agnagan itilus. Nakitam ka rin ti kabarbaro nga agnad iti dakkel a balay, pare. Saan pa pare? Hanggang nakita ni bagat ko. Nakasauna pa Nakisao kadagiti gagangay akas kada tayo. Apay napan iji balay da, pare? Saan? Nagsabad da kan ujay tsindaan. Saan ka di anatangig akas iti sigud nga agnaed ijay? Hindi tayo mo pare. Kitaan tayo ti masungad ngal daw. Sabay ko tasaan. Malagip ko pa yung nga road. Di napasamak a pinaltugan ijay taaw. Hindi kwan, insang laddan ti bangkay ti dakis sa politiko. Wen. Kat imbis nga agladingit tayo akaruba na. Saan mat? Taadukid din ti agisam. Maray, ingka ka di agi sursur iti ikan anak kalapan nila kay mo. Wan, mare. Saan ka kadimot ang mapanagisursor? Nakatumpong nila kay iti panganti ikan, iso anasapa si Manglad. Imbag man no kasta. Man-mano ti makatumpong iti panganti ikan no naangin ti panawan. Dayta nga rod, mare, nairanamot nga adda jay agatang iti ilako na alam mo si jay ili. Inlako ko na, tamasadutak nga agi sursur. Makabanno. Sige man nga rod. Tay nakpadasan ti agisursor di ta kalsada. Wen amare, pimanaw mo't nga minan di agatang, tanala daw ka mo. Imbag to no masapa mo't ang makatumpong nila kay iti pangantikan, tapno masapa akmat ang makalako. Ay katunan. Sige nga rod, mare. Tainak agisursor. Ikan! Ikan nyo dita! Sa diwa nga ikan dagito'y lakok! Gumatang kayo! Mabit lang ang balasang ko. Kitaag man tilakom. Ay, mabiit laang, madam. Umasidugak. Bala, umunag kalatan ni Tagay. Total, saan mat anak katrangka? Idurun mo laang. Ay, ooan, madam. Sigurado kayo kading umunagak? Apayakas lamabutang ka, balasang ko. Ala, umunag ka laang. Sa anak mata ko magat. Sige, madam. Umunagak. Idurun ko ti gate. Ado nga minti sumangpata sa nga ilikinton malam. Kay kayat dati lamos ang maipasango kadakwada. Mano akilo ti gatangin nyo, madam? May mayat sa no anti. Tapno kas laagkiin na sidag tayo. No kas ti awag yung kanyak. Ha? Kaya siya ti maawagan iti auntie? Wan, may mayat adenggan. Kapampanaw mo mo't itay anapan naglako. Ayan nga, itay ikan alakom. Ginatang ni Auntie Lucille, itadakkel abalay, lakay. Ante ti awag mo, iti agnanad, iti dakkel abalay. Ne, apay, nakaan-antyam mo nga, ijay agang ganait. Madam, ti umuna nga awag ko kunkwana. Ngam ko na nga awagak kano iti auntie. Tamas may mayat kano adenggan. Nasingpet nga rod, no kasta. Wala kay. Kasta tinadlaw ko. Saan damat anatangig? Adapay kat kinit daw da Anya day ta? No kano makita ta nga ado ti lugan ti tasango ti balayda. Kaawatan nga ado ti sangaili da. Apay ngay, no ado ti sa nga ilida. No kayat ta kano, inta tumulong nga agtono iti lamas,
Tadi na kano kabailan ti agtuno nga is-iso. Kat tangdanan na ta kano. Manay, nakitak mo't anaggapo kayo kinilakay mo ijay dakkel abalay idi kalman. Anya nga iti inaramid yu ijay. Timulong kami ang nagluto para iti ado asa nga ili ni auntie. Auntie? Kasano ang nagbalin nga antim tibak nang? Madam, tiyawag ko kenkwana. Ngam imbaga namot nga auntie ka nung tiyawag ko. Kasta ka di? Anya nga iti inaramid yu ijay dakkel abalay. Timulong kami ang nagtuno kadag iti ginatang na kanyak nga ikan. Ah? Pinakanda dagiti ado anakitak at tao anapan iji balayda? Wan, nasingpot damot. Pinilid da kami pa'y anakisango kadakwada anangan. Ay, imbag man. Nakisango kayo iti babak nang? Jakmot ni namnama akas jay. Kas jay gayam dagiti babak nang. Nagkukusim da. Basi tikin nanda. Impayawid da kada kami ti ado anabati asida. Ay, inawis na kumamot tay mayak timulong. Nene. Apa yan? Di ka makataltal na. Kuhala kay. Anya nga tati aramidag. Tapno makaasidagak mit iti dakkel abalay. Apay atari gagayam ti makaasidag iti dakkel abalay. Numagna ka iti asidag na. Di nakaasidag kan. Saan akas nati kayat ko asawan? Mom, da marihuana. Inawis da idaan na pantimulong ang nagluto. Idi ado ti nga ilidang. Kaano dahita? Agpaiso ka di dahita nakadanon manan ken kaadamag. Ni marihuana mismo tinangibaga. Nukasta. Saan da nga ron dakas iti sigud akaroba tayo? Wala kay. Jay sigud nga agnanaed. Awan ti makaasidag. Ngamin, adda ka na yun ti agbambantay iti gate. Saan tayo manin ang makakalap, pare? Ay, nga ron pare. Itarimaan tayo dagiti bilog tayo. Tamangan mo mayanod no agbagyo. Kadang ti bagyo. Sabay dyan mo na itarimaan na nalain ti kalapaw may. Jesus, ang mga namayanaw. Pilitan nga agkamang tayo iti adayo basit ti balayda. Asidong namin ti kalabaw tayo iti igit ti baybay. Delikado na. Amangan ki din dumakal dagiti daluyon, pare. Dagiti na tadaduma akaroba tayo. Pagkamangan da nga ta. Ne, papanamlakay kat agtudtudo. Kat nagpiksa ti agin. Inak ilukat ti gate. Masapula bagak dagiti karuba nga umay dagkamang dito'y balay. Mabit lang nga ron ta inakalaan ti kaputim. Saan nga agbalin ti payong ta nagpigsa ti angin. Alaman nga rod, tane, pumigpigsan ti bagyo. Mabit lang ang lakay. Awan siguro pagturungan dagiti karuba. Adayon umapandapay lang iti evacuation center ti barangay. Wan lakay. Sana bale, tadakkel to'y balay ta. Anusan tayo ti aglilinetlek no ado tayo. Tinasken, ket adda pagyanan tayo kabayatan ti bagyo. Nagsaya at matgayam dagiti agasawa asim mukat dito'y abalay. Pinadagos na tayo. Wan nga rod, nagado tayo pa'y. Nagdakkel ti kaldero ang naglutuan tayo itikinan tayo. Taado tayo mo. Gaputawan makagatang iti sidaon tayo. Nangibaon da iti lalaki na pangimatang iti adoan noodles kan dilata. Kasta talaga ti kaaduan ang maisagana no kasto nga adda bagyo. Pagyamanan tayo laangan. Taadda dito'y anagkamangan tayo. Adayo iti evacuation center. Ha? Ni Auntie Lucille, payapayan na ta. Asit ganta. O sige. Nasakit ka no ti tiyan ni Gaspar. Marigatan. Ay, ibaga tayo kadag iti lalaki. Taipan tayo iti ospital, Auntie Lucille. Ngam nagpiksa ti todo. Awan mangimaneho iti lukan. Yakam mo ti agmaneho. Agtitinulong dagiti lalaki ang mangawit ka ni Uncle Gaspar. Ti importante, ipantayo ni Uncle Gaspar iti ospital. Agyaman na kada kayo. No saan ka no na isambot, ang mga nudakdakas tinapasamak. Bimtak ka no ti appendix na, kasapulan ang maopera adakos. Saan da kay abaybayan, ma'am?
Tanasingpet kayo kada kami. Agsubsubalit kami iti kinasayat yo, ma'am. Di kay agdanag. Saan da kayo abaybayan? No naasi ka iti marigrigat, di da kamot baybayan iti tiyempo tirigat. Papagayam, di tahan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Paltiing Kapitulo 2, versikulo 4. Ngam dayto iti jakkayat ken ka. Saan na kun nga ay ayatan, akas ididamo. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Sapay lako mata sa anak tong agbabawi ang nakikasarkan ka, Ramil. Saan kan tong agbabawi, Rhea? Ikarik, nga ayatan ka, agingat ingana. Sapay lako ma, ta saan tong agbaliw ti panagayat mo kanyak. Ikarik day ta, Rhea. Ket ti kayat ko, maaddantan adagos iti anak. Anya? Anak adagos? Katuna, isungarod nga ing kasarkan. Takayat ko matanti maadaan iti bukod a pamilya. Sapay lako mga rod, ta sa anak to amarigatan nga agsikog. Saan ka amadanagan? Ta saan ka abaybayan no agsikog ka? Siyak to ti agtrabaho. Saan kanto nga agtrabaho iti nadagsan? Ikarim nga rod day ta ah. Wan, ikarik. Itatida mo nga aldaw asaan tan akadwa ni Rhea dito'y balay. Bakit? Ay, huwag nga rod. Makaikawa, maid. Awanin ti anak ta, kabalay ta. Kasta talaga. Dumteng ti panawen, apumanaw dagiti anak tayo, iti sidong tayo, anaganak da. Sapay la kumanga rod ta nasaya ato ti panagden na dareya ken ni Ramel. Sapay kuma, takanayon da nga kinkinawatan. Wen bakit? Kaskadata. Manipod nagden nata, awan mo tinagbali na problema ta. Saan tamot ang nagap-apa? At daman saan ta apag kinaawatan, nga masulbar mo't la adagos. Kaday ta ti pagyamanak ken kalakay. Sapay la kuma, takas tantomot ni Ramel ken ni Rhea. Kumusta kayo ngay mat ni Ramil gayam? Ayos kami mat gayam. Naanos ni Ramil kanyak. Amin akayat ko, iso ti masurot. Imbagman? Wan tay ayaten nakunay ti asawak. Himbag ka pa'y Ngam ti asawak ngay, bartek. Iso nga rod asaan abartek ti pinilik. Tadyak kayat ti bartek. Sa bagay Siyaket kinayat ko latta ti asawak uray bartek. Iso nga ita, awan pabasulag no saan at ibagik metlaeng. Ay kat ano samlatan Barang mauman tong agin inhom, kat agbalbaliw matlaeng. Ay katanya pa'y ngay gayam no saan akasta. Lakay, kayat ko timangan iti naalsam. Apay, aginaw ka ka din? Itsak mo, lakay. Sa anak pa'y nagbinulan. Ala, agsukat ka, tamapan ta agpa-check up. Igatangan kan tumutan iti naalsam, akayat mo akanan. Sige nga rod, lakay. Inak agsukatan. Itatama sikog kan, kayat kung anadam ti sikog mo. Saan kan nga agtrabaho iti nadagsan? Wan lakay. Anya nga iti kayat mo nga agbalin nga umuna nga anak ta. Ay kat, lalaki siyempre. Sika nga'y bakit? Anya ti kayat mo? No anya ti kayat mo lakay?
Isumatan ti kayat ko. Mano aya ti kayat mo agbalin nga anak ta. Mabalinan ti talo. Saan ang mabalin Dua lang. Nudwala ang ti kayat mo, di iso. Ngam, masapul a babae kan lalaki. Ay, Barok, nakapasyar ka, mate. Unanang, takayat ko nga ipakaam mo, nga addanton apo ko yo. No kasta, masikugan ni Rhea. Nanang. Ay, masapul nga rod nga agagawa ka, anak ko. Taaddan ton putot mo. Kat day tamo ti aramidak, nanang. Ay, kat ibagam ka ni Rhea, taan-an na dan natisikog na. Ken asikasuhem ana imbag ti asawam. Amom kaday ada kami ababae. Saan may amaawatan ti marikrik nami no kasta nga aginaw kami. Iso akasapulan ti panakaawat yo alalaki. Nanang, saan kayo amadanagan? Tasikaswak anasaya at ti asawa. Nasaya at mo't balasang ka, tanagpasyar ka dito'y balay. Ada ngamin kayat kung ibaga kada kayo, nanang, tatang. Apay, masikog kan anak. Wan, tatang. Ay na. Ay kat nasaya at mo't Tapno mapadasan mi mo't ti maadaan iti apu ko. Mangan ka iti nasusustansya amakan Iti kasta, nasalun at ka kan ti agbalinto nga apu ko may. Wan, tatang. Lakay, mapan kakit di agboras iti bunga dagiti mulam a prutas. Tanasaya at dagita akanan ti masikaw. Kun bakait, mala, urayin dak dito'y balay. Tatang, umay konsukunan ti asawak. Mala, umuneg ka. Adda dito'y uneg ti asawang Barok. Nasaya at tao may musukunan ti asawam. Ada mga wait kadagiti prutas a binoras ni tatang yaw ayawid yaw. Nanang, malaman, isong agawit kami matan. Narigat no masipngatan kami iti dalan. Ala nga Rodria, mapan kayon, agan annad kayo iji dalan yaw. Wananang, agyaman na kadagiti prutas nga intadyo. Siya kung ti agluto, bakit? Siyakon, lakay. Amok anabannog ka, anagapu iji talon. Diyak kaya't amabannog ka, bakit? Iso asya kung ti agluto. Ala, agtugaw ka dita, taginana ka. Nagsingpat lakit din ti asawak aya. Talaga nga ay ayaten nakunay. Ay kat siyempre mat gaputa diyak kaya't amabannog ka. Nagdakkelan ti tiyan mo, gayam. Kabulanam samot tan. Wan, gayam. Isumat lagaya managdakkelan ti tiyan mo, Kasla nga rod ang nervyusak matan. Taumadanin ti panagpasngay ko. Kasta talaga ti agdadamo nga aganak gayam. Adalat ta panagnervyos. Sapay ko maata sa anak to amarigatan nga agpasngay gayam. Nagrigat gayam ti aganak. Kasla jak kayaton ti aganak, lakay. Apay, saan mo akayat ti maadan iti anak a babae? Kayat ko ngam nagrigat nga rod ti aganak. Ala nga rod, aginanak apay. Iti kasta, agsubli ti pigsam. Awan ka di pa'y datatang kan nanang. Awan da pa'y nga rod. Uray ni nanang ko, awan pa'y. Ay, riingan naklaangan, inton sumangpat da. Lakay, sublatan nakman mat iti anak ta, nabannog akon. Kasta ya. Ala, itid mo nga rod kanyak, tasyak mo ti mangubakan ni baby. Ala, kat bumaon ka nga rodin, Apay ay saan pa'y la maturog to'y balong ko. Jakman amo. Itay pa'y kaisalsalak. Ngam di mat maturog. Alang nga roden, iturog mo maten bakat. Tasya kunti makaamo ka ni baby.
May sa taon pa laang ti anak yo. Ang masikugmanan ni Rhea. Uwan nga rod, nanang. Sa bagay, kung naadamat amay mayat tapno maminsan ti panagaw-awer. Nagrigat mo't lang ti agaw-awer, nanang. Ay katanyangay nga rod, kasta talaga. Tinapatag, ag tinulong kayo nga agasawa. Numabalin, jak pa'y kumakayat ti agsikog. Nga masikugak manan. Anya nga rod nga iti maaramidan ta. At daditan. Nagrigat ti agaw-awer. May sa taon pa'y laang ti inauna nga anak ta. Ano santa bakat? Sana balay? Taadamot da nanang kan tatang mo. Kanadamot ni nanang ko. Mabalinta ti agpatulong kadakwada. Sa bagay matkit di Ngam kababain mat no taktakan ta pahila ida. Aga nakaksamot din Ramil. Agsakit mo din ti tiyan ko. Kasta ka ni. Sige, taipan ko pa ilang ti anak ta ijay balay da tatang. Sakbay nga ipan ka di ospital. Saan ka nga rod nga agbaybayag Well, asidigmat lang ti ayanda. Ala, ingka nga rodan. Babae ti may kadwang anak ta bakat. Maglakit din ta babae. Uston, diya kayatan ti aganak. Ay kat sikaan, no isuti ko nam. No huston ti dua, huston. May mayat matlaang no dwalaang ti anak ta. Tapno maipayan ta ida itinasaya at amasakbayan. Sa bagay matkiti Nang runa, kat agtalon laang ti pagbirukan da tao. Nagrigat mo ti kastoy. Naskan nga idaras ko ti aglaba. Tanakaturok pa'y dagiti anak ko. Ay, aldaw manan. Jak pa'y nakaluto. Jak pa'y nakadalos. Kan ado pa'y ti inawak. Ngam aglabaak pa'y. Tanaornungan dagiti lalabaak. Di nakmatan tultulungan ni Ramil ka dagiti trabaho dito'y balay. Aldawan, ngam di ka pa'y nakaluto? Aglablabaak nga rod. Gaputan na ornungan ti lalabaak. Pinanawang pa'y kumaa ti lalabaam. Ta ituloy mo, numalpas ka makaluto. Ay, saan takat nga rodan ang mga aldaw. Nabambanog ti tao ang naggapo di talon. Ngamawan pa'y naluto amakan. Siyak man langan ti agluto. Ala, siya kung ti agluto. No nasakit tinakam mo nga agluto. No talaga kamutlaang, itay pa'y kumaan nagluto ka. Siya kung ti agluto. Ituloy mo ti panaglabam. Saan nakapagsawan iti kasta No nabannog ka, nabannugak mat. Sublatan nakman, Ramil. Itaypay nga isalsalak ni baby. Nabannugak kon, awan pa'y turog ko. Nabambanuga, Rhea. Maturog kan tulangan, intun makaturog ni baby. Masakit ti bagbagit. Anyamot ti kastoy. Di nakmot tin matulungan kadagiti trabaho diti uneg ti balay. Siyak mo taminan. Katuon takasapulak mo ti agtrabaho iti talon. Adun ti paggastusan. Isu arumbang nga aggagawaak. Adu ti araramidak iti talon. Adu ti trabahok. Nabannugak nga rod anak kaugba iti ubing. Ay kat anusam Apay akas tamatan ti langam gayam. Naglusyang kamatan. Kasano? Duamatan ti awawer ko. Kan trabaho kumat aminan at trabaho iti palay. Saan na ka natultulungan ni Ramel? Saan nga roden? Kanayon na nga irason ang nabannog iti trabaho na iti talon. Ay, katama nga numabambanog magagpaiso. Siguro Ngam apay idi, amay sapay laang ti anak mi. Matulungan nakmat kadagiti amin at trabaho. Ita, pulos matin adinak matulungan. Panagkunak. Saan na kun nga ay ayatan ti asawak akas ididamo? Talaga akas ta siguro gayam. Na-sweet pa'y ti asawa no nabiit kayo pa'y. Ngam no nabayag kayon, agbaliw damutan. Apay akas la kumutkot tong kamutan, Rhea. Siyempre, tatang. Kanayo nakamapuyatan. Kan trabaho mat amin at trabaho iti balay. Di nakmatan matulungan ni Ramil. Numarigatan ka kadagiti trabaho,
Mabalin mo met nga itulod ije balay ti inauna nga anak yaw. Tada kamin kininanang mau ti mga aware. Umay mon tulatan sukunay ninton malpas mon ti trabaho. Alaman nga ro, tatang. Saan mat nga minan akas idi at tultulungan nak ti asawa? Mabannog met iti talaw, nanak. Isu maawatam ko ma. Ita, amumuntirik na ti maadaan iti bukod a pamilya. Saan analaka ti agpamilya anak ko? Kasapulan, ti sakripisyo. Apa ako mutkutong kamatan bagat? Kasano ajak kumutong? Kat di na kung tulungan ka dagiti amin at trabaho diti balay. Pasensyakan bagat. Tauray siya mabambanugak matan. No sa anak nga aggagawa, awan maigatang itigatas dagiti ubing. Ngamda ito tijak kayat kan ka. Saan na kun nga ay ayatan akas idida mo? Kasano maibagam ti kasta? Kat arig na iaradok ti bagik para kada kayo kadagiti anak ta. Wan, ngam sabalin ti tratom ita kanya. Saanan akas idida mo? Pasensyakan bagat. Siyempre, ti pampanunutak kat ti maigatang tayo kadagiti kasapulan dito'y balay. No kasano kayo ama ipayan iti nasaliwanwan a panagbiag. Bakit? No saan ka man ama tulungan? Saan akayat asawan? Asaan kan nga iayatan? Lakay. Bakit? Laglagi pang kuma. Ay ayatan ka. Ti agasawang, agkin kinaawatan, kan iparignada kuma ti panagayat da iti tunggal maysa, tapno agtuloy ti ragsak iti binangon da a pamilya. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biyag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay iba sa Galasya Kapitulo 6, versikulo 8. Tati agmula, iti maipaay, iti lasag na, iti lasag apitin nanto ti panagrupsa. Ngam day ta agmula a maipaay, iti espiritu apitin nanto ti biag nga agnanayon. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Anyatim ako ng tatang. Puro kung tinalom alang ka. Nagdakkel oh. Ay, aguray ka ah. Limabas talaang dito'y bangkag ni Kumparik Aboni. Agpuros kan iti bunga ti mula na. Awan mo't makakita ka data. Puro kaon. Awan mo't dito'y bangkag na. Amangan no paluuman na pay dayta. Saan? Nagadati bunga na ni. Sige, purusan nga rodan. Darasam, tapno awan ti makakita ka data. Iyawat yung ordi sakaw. Iso ti pangikargaan tayo. Unay mo tan lakay. Awan mo tan di papalumon ta bunga tilang ka. Sino nga ta tinangala? Kat addalang dito'y puon na idinaminsan. Anya mo't nagita ka aruban. Apa akas ta ti ugali da. Agala dalatan iti sanda amula. Ala, bayamon bakit? Nabalita dupay ti bunga na. Hey, papay asaan mo ta nagtubo dagiti mula tatatang? Wun nga road. Man-mano tinagtubo ang nagbunga. Dagiti mula ni Uncle Buni, nagtubo amin. Agburburas da pa yan. Awampay kid din ti maburas asidaan. Naigas amin dagiti bunga da. Nagbabasit lang arudan. Sapay agpapaalan ni nanang mo iti bunga tinatang. Ngamawan mo't mayawit ta. Di kagda nagtatang. Inak agala iti bangkag ni Uncle Buni. Amangan o da makakita kan ka. Iranak nga awan. Sige,
Punwam nga ron dito yung supot. Tapno at damayawit ta si dan tayo. Nagmetag puros iti bunga tinatang ni Uncle Boni. Naga daw. At buwag ti purosak. Lito, Ha? Uncle Boni, anda ka maggayam dita. Di nakita. Ngam itayak pa yung aglinlinis dito eh. Kasta ka di, Uncle. Inton maminsan na kayat mo ti agala iti bunga ti mula. Ipakadampay kanyak, ha? Sanak mo't nga gunga ito, O sige, agpuros ka lang. Ado ti bunga dagiti mula ka natin. Aywan, kumusta ni tatang mo? Mayat mo't lata, Uncle. Iso na lang, tasana nagtubo dagiti mula miya natin. Malugi kami manin, ha? Sapay nagdakkel ti nagastos mi. Ay, nagadunday ta na puros mo abunga tinatang. Lito, napuno day ta supot. Imbag man, tawan nakakita kan ka. Kat no nakita nak ni Uncle Boni. Anya, nakita na ka. Ang hindi na inong tantatang. Kung ano kaya't kutag puros, ipakadakan ko ana. Kasta? Imbagak pa'y asana nagtubo amin dagiti mulata natin. Huwag nga rod. Apay nga tangag paiso, asaan ang nagtubo dagiti mulata. Eh, agsasarunon sa amutin dagiti dumtang amalas iti biyag tayo. Nanang! Adda kamin ka ni tatang! Nagaduti nyawid miya natin! Lutwon nyaw! Ne, Lito, apay ngay, kaslawan ni nanang mo dito'y balay. Napansa nakikaruba. Nanang! Ada Jessilid ni nanang mo. Ay, oh my God. Apayan ba ka? Agkakapsutak. Maulawak matan. Anya? Gapo niya sa itipan na kaigalis ko idi ijay tambak ti makagapo. Anya? Sige, taipanda kay di ospital. Kita amlakay. Talaga a bendisyon na ni Apo Diyos dagiti tattao anasaya at itipada da at tao. Apay anak ko namday tabakit. Amin atarakan da manok di takaruba na pestida. Ngam kita dagito'y tarakan ta na biyagda. Uwan nga rin. Nagaduti nakita nga kay wara ang manok. Hindi nagawin ak dito balay. Iso nga dapay na partsyan tayo asidaan tayo. Ay, uwan gayam lakay. Nadamag mo ka din nga di ospital ni Kumarek adalin. Apay, ano? Naulaw ka no, kan agkakapsot. Pampanunutak nga rod ang mapanbisitahan ni di ospital, tamapan ko balunan. Ay, kat muna. No, dalakat wayam. Mpangka. Mangpuros kantuman nga rod iti bunga ti mangga. Ta iso ti inayon ko nga ibalon kan kuana. Nasaya at magtantiriknak, mare. Kat kuna ti doktor, adanda ni akon makarwar dito'y ospital. Ay, nasaya at matno kasta. Katapno ad-ada pumigsaka. Inyalaan ka iti si daam amanok, kan prutas. Iso matlagayam amaangot ko. Naluom amangga. Ado ti impaluom ko abunga ti manggami, mare. Iso nga aguma ka. Ay, agyamanak mare. Ay, si kaman lang ti kaaruba ang nakalagip. Nga umay bumisita kanyak diti ospital. Ado siguro ti aramidan da. Kat saan da masango ti umay. Sapay la ko mga rod. Tamakarwara kun diti ospital. Ay, makapauma ti agtalinaod dito eh. Lito, apay ang nagado ti tao di tabangkag ni Uncle mo Boni. Kit naman damamit nga agpapabura sa dibunga ti manggada. Nangina ti presyo itatatang. Isa nga dinanundan dito mismo bangkag da. Kasta ka di. Ado man ang ti paglakwan da Uncle Boni. Ay, agprog-progreson ti panagbiag da Uncle mo Boni. Napadakkel dan ti balay da. Una, gumatang da pa'y kanun itilugan da. Para bunag itinatang da. Ay, makapaapal at talaga. Apay nga ta puro malas dumdumtang itibiyag tayo tatang. Jack amo, Lito. Jack masungbatan day ta sa ludsud mo. Problema ita dagiti padak abo mabangkag ti kinaawan ti danong bakit? Wen nga rod, manungaminan alawas asaan ang nagtudo.
Sus, nakaamak. Maksat adag iti mula tayo, nawan danom. Naskan nga agkararag tayo, nga agtudo kuma, lakay. Wan bakit? Daitan, ti aramidin tayo ita. Pare, nasayatan naranaan ka dito ibang kagyo. Wen, taumay ko inturong jay danom di ta irigasyon. Adan danom? Wen, adan. Ano kasta, mabalin akalpasan dito eh. Ipaturong ko man mo't ijayan ko. Tapno makapasibugak mo't kadagiti mulak. Ay kita ka, numabalin. Ah? Apay, sana mabalin pare? Adupay ngamin dagiti dadduma dita, ngagkasapulan iti danom. Agkasapulan akmet. Kita ka. Angam no saan nga umabot ita bangkag mo ti danom, ay pasensya kan. Naganon ti danom nga gayos tatang. Nagmayat kag sibog. Limabas dito itay ng Uncle Muboni. Kitkidawon na, ama ipaturong mat dita bangkag na ti danom. Anyang itim bagayo? Ay ket kunak akita akpay Iyo ikan iti danom ng kalboni. Nakaadun iti apit na. Tatamot nanti sumaruno ko mga agnumar iti danom Day tamot nga ro ti pampanunutak. Di tayo ikan tatang. Tapno maksad amin amula na. Wala ta bakit? Saan ba't akayat ni Pare Manuel nga ipaturong di danom? Iji bangkag ta. Unay mat day ta kumpare mo lakay. Di da malakasyan mo't da tao. Problema lang arod ti kinaawan ti danom. Sapay kumarod tagtudo. Wala arod. Uri may salal daw ko matapno masibugan dagiti mulat Agkararag tayo lakay. Sapay ko matadenggan ni Apo Diyos ti kararag tayo. Amom nanang, nagado ti danom iti irigasyon. Nagumuma kami nagsibug ka ni tatang. Ha? Kasta ka di? Ay kat nasaya at ano kasta? Kat impasublat yung matlaan kada kumpari aboni, jay danom? Di min pasublat Apay kumangay. Na, unay kayo matan. Apay nga ipaidam yung ay. Kat no nagsaya at da kada tayo. Anya na saya at ngat nanang. Ayan ni tatang mo, takasaritak man. Ay, awanan. Patsim no agtudo. Manuel, Hmm. agsarita taman. Apay adi mo kano impasublat jay danom kada pari boni. Nang ibagakan ka, Nilito, ammom, idi na ospitalak, nila ang kumarek nga Almira tinapan ng bisita kanyak ija ospital. Para lang day taabasit abanag? Saan abasit abanag dayjay? Iso lang tinakalagip anang bisita kanyak. Idinto ta saan kami mat anasinged nga gayam. Bayam ka de. Ita kami lang nga bumawi ka nilito. Kasano kuma ang masiguradom ang makabawi kayo itan? Adu ti danom iji irigasyon. Idinto taawan ti danom iti bangkag ni Pare Boni. Kat sigurado, malugi. Unay matanday ta akinada kas ti panagpampanunot mo, Manuel. Apay akasta ka. Kilaat mo't kan aliman mi isti pulo iti angin, bakit? Wan nga rod lakay. Apay nga tayo. Ne, anya ngay dayjay. Agtudo lakay. Aday tao. Agsapren di tatawa. Ne, agtudo mo nga agpayson. Wan lakay. Kat nagpigsa ti tudo na. Maalala, tayo rekap ko man di tawa. Masibuganan dagiti mulam. Uwan, bakit? Saan ko nakasapulan ti danom iti irigasyon? Ay nagyaman hak. Dinangag ti Diyos dagiti kararagta. Lakay! Manuel, agreeing ka! Malaylayusan day ti balay! Tapay! Itay pa'y lanagpig sa titudo! Anya? Riingam nilito! Tagtitinulong tayo ang mangingato kadagiti gamit diti balay! Simra kan tinanong diti unag! Nagtig sa titudo nito. Kasanong dagiti mulata? Uwan nga tatang. Isunod ti pampanumutan. Adun ti danom iti irigasyon. Inayon pa iti panagtudo na iti napigsa. Malayusan at imulat Diyak mo itan ti aramidan ta. Masapa tayong tumbigat tayong takitaan dagiti mulat tatang. Awanan Sigurado ang nadadaal dagiti mulata.
Apay adi mo kinaduan nilito ang napan iti bangkag. Saanan? Amok laan, noon niya ti makita. Masaktan laang tiriknak. Dus-dusaan da tayo samot niya po, Diyos. Jane wang tayo bagat. Nuapay ngamin adyak man la napanunot ng inyawid dito balay. No kasta, dakal ti pukaw tayo. Awanan bagat. Mabalbalsan tayo na. Oh, addang agrigat tayo. Ni, saan ano dagiti mulami ka ni tatang? Kat Jenwang, ang mga nunaya ano din? Ha? Mayap na tipan na kay Pastor Jenwang mi. Asino nga tati nang ipastor? Kan, saan analayos dagiti mulami? Ne, ada kamot gaya man. Dito. Ha? Uncle Bonnie? Pumarbangon pa lang iti mayak dito bangkag. Tay may ko kinita dagiti mulak. Saan daan ano? Iso nga lininisak mo tan ti barado nga irigasyon. Tano jak aramiden, sigurado ang malayos ti mulayo ket mayanod. Ket pati pa'y tinwang nyo, mayanod. Agyaman ak Uncle Bonnie. Nasayaat ka unay. Ayan ni tatang mo. Sana si Murot, Uncle. Ibagam kan ko na. Asaan anan ano dagiti mulayo, wen? Wen, Uncle. Ibagak aga po kada kayo. Ket saan anapirdi dagiti mulami? Ken saan anayanod tinwang mi? Asino kumangay ti agtitinulong? No saan ada tayo nga agkakalugaran? Among bagat. Nagsaya at ataw ni Pari Bonnie. Wen nga rod, itilaksid ti panang ipaidam yu kankwana iti danom. Tinulungan na tayo pa'y laang. Mapanak e balay da itamot laan. Tapno mapanak agyaman kan kwa na. Ay kat, nasaya at dayta nga aramidam. Isunsapay kiddi. Nga agsasaruno ti kinamalas a dumdumtang itibiyag ko. Gapu iti mading aramid ko. Kan panunot ko. Kastamat lang ti pampanunot, lakay. Iso akanayon tayo ko mga agaramid iti nasayaan, iti pada tayo at tao. No agmula ka iti kinaimbag, bendisyon ti agsublikan ka. Ngam no dakas ti imulam, agsublintumat kan ka, kas karma. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo. Iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 21, versikulo 19. Naimimbag ti agbiag amay maysa iti letang ngam ti makikabalay iti naungat kan managreklamo nga asawa. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Hoy, Bitoy, agriing ka antayin kay wayway ti kalding. Sumangpat to ni Nanang, agungat tumanan. Makaturturugak pa'y. Matamdamaday takalding. Saan da pa'y amabisin? Bumangon ka kit di ditan, tayin ka giwayway. Makaunan to ti kaaruba ama pa nagiwayway. Nalawa mo't ti banday apang iwaywayan. Nagado apambar mo. No sumangpat ni Nanang, asaan pa'y ana iwayway ti kalding. Agsagana ka, taungtan na ka. Anyamat tan. Ilako kumangaminan dagi di akalding. Uno saan? Parchan. Apay, ayan di adim, jakmanan makita. Napan nagiwayway iti kalding, Nanang. Nagladawan, nagbuntog kayon to mga gunggunay. Oh, saan ka kadipa nakaluto?
Nakaluto ako, nanang. Inakbalunan ni tatang iji bangkag. Apay masapol nga isursurot mo pa itibalon na. Agawid kumaang nga umay mangan. Isupay ka no ti maubrana, nanang. Kasi mat no umay pay mangan dito balay. Kalpasan nagsublinto manon. Paasi kasukit di ajay amayo. No imay nangan sa nagsuble. Di nasaysayaan. Nakitak jay agamay jay bangkag. Awan met ni Bilay nakadwada. Amangan no ada na panan na. Wanaw, dimmi karmanan ati kinasadot na. Ay, nakaro jay anak mau. Nalaing agreklamaw. Nalaing pay asumaaw. No agtrabaho, sadut mait. Imbag lakit din, tanasingpat ni Tonyo nga asawa na. No si kalatikas jay, amangan no pinaramanan kan. Day takit sumangpet datawa na bambanawg sa sumanao ti madanon ka wa nakabanikas. Ay, adan to pan nakapon no ti salop ako nada. Nuanya ti aramiden ni Tonyo kini Bilain. Saan kunto nga isakay? Kanayon ko matabagbagaan ni Biled, ngam awan mo't denggan na. Apay, di mo makita nulumlumnek ti init no saan? Tapay adamagan, nulumlumnak ko no saan. No makitam adandanin lumnek jay init. Kayat naasawan, oras ti panag-aawi doon. Makitak pa'y matigagay ka. Iso pa'y ti magay ka na. Nalawa, tinaruutan apasit na. No nasakit day tasikat mo, agpailot ka manan. Makailot. Huston, nakaluto ka din, tani. Bisina ka na pa nagtrabaho. Nene, nakaluto ka din. Mabisinda ka nun. Di mo pa'y amuno nakaluto no saan. Anya nga iti raramidem. Alang nga nasakpay lang tagluto, kat adamit dita ni Nene. Awan mo't aramiden na. Apay nga awan obra na. Kat no iso mo taglablaba. Iso pa iti para dalos. Di ka di maasi iti asawam. Di mo lang nga tultulungan iti trabaho na. Kanayon mo pa'y nga ungtan. Ay na, apay kumaasaan ko nga ungtan, no jak magustuhan ti aramid na nanang. Anya pa'y laang ti sapulam. Nagagat, naanos, idinto tasika. Anya ti pa nagkitam di tabagim, ha? Agyaman kit di ata kinayat ko kat naglaad. Nagagat ko nam, ngam di namit maitad amin akayat ko. Apay, agbisbisin ka kaday. Saan ka di amamitlo ka amangan iti agmalam? Ay nananang, saan lang ang maikarga iti tiyan ti kasapulan ti tao? Adupay! Anya pa'y laang ti sapulam. No kayat ko ti agpasyar, awan kwarta. No adda kayat ko agatangan, awan kwarta. Ay, day talag palai lang kanaglang ay ti kayat mo. Tulungam ka ti asawa mi ti trabaho. Nanang, apay ngayong guyod mo day tamay sa akalding. Adda gat-gatang iti kalding, inak ilako. Ano ka din ni tatang nga ilakom? Apay masapol nga muna. Awan ka di ti karbengak amang ilako. May mayat ano amuna. Amangan no birukan na. Bayam abirukan na. Kasapulak ti kwarta. Ikan nagtumat nga ruda iti mapaglakwam. Sige, ikang kanto iti 10 pesos. Ha? 10 pesos lang? Saan matakin di tigatangak? Anya tigatangam, aber. Gumatangak iti kasapulak iti pagadalan. Adulamen. Belen, inlakom kano mo ti kalding yaw, adi mo man laimbaga kan nito yaw. Ay nananang, awan ka di ti karbengak amang ilako. Asawa nakmat Ti agasawa, pag numuan da pa'y ti amin, sakbay ang mga rami da iti may sangadang. No siyak, saan amasapul de tapag numuan? Kasano no di na kayat? Adangarod kayat ko agatangan. Ay, saan nga umno day tarason mo? Saan ananakam ti kasta nga asawa? Apay kumaasaan ananakam? Amukit di ati aramidak, taamok nga iremedyo no adda ka sa pulak. Nga oray saan mo nga iuman, nga umuna iti asawa? Apay ako urang timay sa akalding nga, ibar. Ha?
saan ka di nga imbaga ni nanang, tatang? Katnuin la ko na. Inla ko na tayo nagmayat apang ganakan akalding. Isumati ko na. Ila ko na kano, takasapulan na ti kwarta. Nangaramatan na ngay. Awan mo ti amok. Damagan yun tuan ni nanang. Talaga damagag. Sayang, di pang ganakan akalding. Di pa imot na pintas akalding. Ang mga nuwagong tumanon. Wapay mo takas di tinayo. Ipapilit na ti kayat na. Magpaisoya ngayon lakom ti may sa akalding. Adda ka di reklamom, nabayag adinak inikan iti kwarta. Di mo ko na nga agungot ka, gaputain lakok ti kalding. Di pa imot nga rod kapintasan tin lakom. Di ka naalas ti lako kon, kaya't dapay nga rod agatangan. Pangganakan di lakom. Dayjay nga rod ti kamayatan kan kadakkelan iso nga iso tin lakok. Sayang. Uray ko man dagitay babasit tinangalami ti inlakom. Narigat alakon dagiti babasit, nalakapay ti gatad da. Nagusaram aya iti kwarta. Adda may naglako iti alahas ijay tiyangge ni Masang. Ginatang ko ata na pintas. Amangan no adda makauna amang gatang. Day talat nang ilaklakwam iti kalding. Na, di naklang arudan masagutan iti alahas. Nasakit pa'y tinakam mo agumatang ha? Maminsan laang mag! Darasam ti magna. Tamala daw tani ti pagadalan. Nangagkot imbaga ni tatang, idi pimanaw ni nanang. Anya tinanggag mo nga imbaga na? Nauma kanon kan ni nanang. Imbag ta saan ananggag ni nanang? Saan Tapi manawon, idi imbaga ni tatang dayjay. Kas jaymot ngamin ti arami di nanang. Di na pa'y tulungan ni tatang ije bangkag. Naganos tumot ngamin ni tatang. Kasano? Kat irugi pa'y laang ni tatang ti agsaw? Ngam nakaadon ni nanang iti naibaga. Nay, anya ka di da ito ipatpatakder mo dito'y bangkag, baraw. Magipatakderak iti kalapaw ko, tang. Apa amang ipatakder ka pa'y laeng? Adayo iti danom dito'y. Anong saktiagsak dun, May mayat dito ita na ulimag. Awan tinangiwat a tao. Nauma ka kadain iti kinalaing ti asawam nga agsaw, baraw? Naulimag dito ita. Noy balay. Ngiwat. Kas kadaungat ti mangmangag. Naruwam ti asawam. Idi pa'y lako mga inikam iti liksyawn. Diyak ngamin ka tiriri tatang. Inananusak. Barang agbaliw. Ngamawan mat. Ay, siya kung ti agkidkid daw iti dispensar. Gapo iti ugali ti anak ka, baraw. Awan basol yo tatang. Magkait ko lang ngamin ti agmay maysa. Tatno makainanamot da tao. Apay ngagdardaras ka amag na tatang. Imbag ta nakita ka dito'y dalan. Tapno jakon mapan iti balayaw. Adda ka di napatid nga ibagam tatang. Adda ka di pa'y panangipatag mo iti asawam, awan no awanain. Ni, anya ngay day taas saludsod yo tatang. Amom ka day anaumaken kan ti asawam? Pagkunaan nyo man. Anya kat tanauman. Kasapulan nak nito nyo. Ti kunam. Agar aramid itay ti kalapaw na iti bangkag. Makita ano di nakasapulan. Ay nakastalaang itaa, ngam inton agangay kasapulan nakmutlaang, puutin nyo ti imbagak tatang. Belen, adda pagpatinggaan ti anos ti tao. Napanakal kalaunay. Jak mamati adinak tumala kasapulan ti asawak. Makitan daw. Tatang, apay day takaldiro kan pinggan. Ay, mabanugak nga gawit kan agsubli di bangkag, barok. Kayat mo asawan? Agyan ka ni jay bangkag? Wan barok, naululimak ijay. Namadayo iti danom ijay bangkag, tatang. Awan ti bubun ijay. Makasakduak mahit, barok. Umayak nga rudmat ijay. Tasyak ti para sakdo. Ken itugot ko dagiti kalding. Ta ijay kun nga iwayway. Kasanong ti panagadal mo? Agadalak taa, tatang. Kabaalak ti agga po ijay bangkag, ama pan ijay pagadalan.
Inta nga roden barok. Awitem ti daduma, ha? Untatang. Anya itati makunam. Tasaanan nga agaw-aw iti asawam iti balayaw. Anya kumangay. Iso ti pimanaw, di agawid no kayat na. No saan ka kumaan na labas? Adayo ang mapanuno ti asawam ti agyan iti bangkag. Apay ko mga aglablabas ako na yun, nanang. Di mo lang arod tultulungan iti trabaho na iti bangkag. Kanayon mo pa'y nga ungtan. Ay, di mo man laikan iti respeto. Kunak no agawid mo't laang, ngamsaan mo. Anya nga'y taramidag, nanang. Agbalbaliw ka. Kaun, agpakumbaba ka iti asawam. Oho, makapakpakumbaba? Iso ti pimanaw, di iso ti agawid. Isu Ngam, saan mo ang mauray, tanauman kan ka. Kay kayat na ti agyan iti bangkag, gapo, tanauman kan ka. Ay nanak ko, saan mo't nga agawawid ni tatang mo? Kay kayat na kano iti bangkag tanaulimag, nanang. No daduma. Umay dito yamang kita kanya. Sag sublimat lang iti bangkag. Anya? Umay ko nam? Wen mat? Inmay manan itay. Iso tinangtad iti indangdang ko anatang. Di na kadidinamag wano sinapol? Saan mat, nanang? Imbag nga agawid ditoy. Ngam di na kano kaya ti makarangrang a tao. Nauma kanon. Ay, nene, kayat mo ka di nga agawid ni tatang mo dito, yan ako. Kayat ko Ngam nauma nga minan kada kayo. Agbalbaliw kayo nga minan. Tapno agawid dan kan ni Bitoy dito'y balay. Imaya, taumay kayo kumapagawidan iti anak ta, lakay. Naulimak kami iti anak ta dito, Apay kumamapan kami iti diso ang makarengreng. Ken makapasakit itirik na ti kabbalay. Saanan, lakay? Agbalbaliw akon. Nakaamirisak idinabayag adi kay nagawid. Maramid mo dayta? Wen, ikarit. Agawid tayo mun. Ikang ka iti may sagun tamay. Ngem no saan ka nga agbaliw? Agpinasin siya talangan. Ngem talaga akayat ko tinaulimag adiso. Ikarit, lakay. Agbalbaliw akon. Promise. Adayo ang naragragsak ti pamilya, no natalina ay ti panaglalangan. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti ang PBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inikay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.